Como representante di Reino, Premier Mike Eman, conhuntamente cu señora Twina Bata, a asisti na un encuentro cu e presidente nobo di Uruguay. Un encuentro cu ta habri porta pa Aruba y ta duna nos un realce den e region. Den e caso aki, nos tin tarea pa representa Reino Hulandes y Luxemburgo. Ta interesante cu hopi bes nos no conoce diariamente e relacion diplomatico entre Reino y Luxemburgo ta asina intenso y asina fuerte cu den ocasion asina tin bes Reino Hulandes ta representa Luxemburgo tambe y esaki ta e caso. Pa nos, tanto den capacidad di lider di delegacion di Reino, pero tambe como Aruba, ta importante pa nos tin relacion aki cu nos pais bisiña. Bo ta wak cu hopi pais ta trahando hopi duro ariba temanan cu pa nan pais ta importante, pero pa nos tambe ta importante. Pasobra na momento cu tin mas trankilidad y tin mas seguridad den nos region, ta refleha positivo ariba nos tambe. Banda di duna un bishita na presidente nobo di Uruguay, e bishita aki tambe ta pa mira kico lo por significa pa Aruba den futuro. Anto, tin un presidente hopi conoci y popular cu a termina su periodo y awor tin un presidente nobo cu ta inicia cu un iniciativa grandi pa trece tanto pa Uruguay, pero tambe pa henter e region mucho mas cooperacion, mucho mas stabilidad y un mira tambe ariba un cooperacion pa logra mas integracion di pais di Sur America, Centro America y Caribe. Pa Aruba, na momento cu nos representa Reino Hulandes, nos tin ocasion tambe pa topa e otro presidente di otro pais, cu diferente pais nos tin tema importante cu nos ta purba di desaroya pa loke ta trata Aruba su funcion como gateway, como hub, y na momento cu nos tin oportunidad pa papia cu otro minister di Relacion Exterior of presidente, nos trece e punto tambe dilanti di cu Aruba ta desaroyando su mes como un hub, caminda cu hopi compania, instituto na manera TNO, ta estableciendo mes na Aruba y for di Aruba por duna servicio na e pais di nos bisiña. Y pa nos ta importante cu bo ta trece aki na nivel mas halto. E asistencia di mandatario di Aruba na Uruguay ta keda mira como un realce na posicion cu Aruba tin den region, mas ainda como representante di Reino. Comparti cu Aruba a pone e prioridad den tempo di crisis, nos tin hopi palabra di elogio y reconocimento y hopi a sigui tambe y hopi ta kere cu Aruba di un forma chikito por demostra cierto modelo economico, modelo social, modelo comunitario cu pa hopi pais por ta hopi util pa expande y haci di un escala mucho mas grandi y nos ta consciente tambe di e responsabilidad ey cu Aruba tin. Nos ta contento cu e forma cu Aruba y Reino a wordo ricibi y pa nos un biaha mas ta un honor pa por guia y lidera e delegacion. Mirando bek riba bishita na Uruguay, esaki por keda considera como un oportunidad grandi pa cera laso estrecho cu varios pais. Acho cu nos prome minister representando Reino na un ocasion asina importante, tuma e posicion di un presidente nobo na Uruguay. Tabata pa nos, naturalmente, un tarea pa asina cu traha conhuntamente cu e embahada di Reino na Argentina, pa percura pa tur e diferente cita y encuentro cu mandatario por tuma luga di un manera hopi mas hopi facil y tambe recoge tur e interes cu ta existi entre partnernan cu nos por topa, diferente pais y tambe Aruba y naturalmente den interes di Reino. Pa Noticia di Anochi, ami ta Simon. Pa Aruba mes, e bishita aki a pone diferente punto di importancia riba mesa, entre otro Aruba como hub, cual a trece posibilidad nobo riba mesa.